Bagaimana Pak? Ya? Halus. Ya. Mantap, mantap. Oke. Subscribe. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kawan-kawan semua? Mudah-mudahan sehat. Amin ya rabbal alamin. Oke, ini ada kasus Yamaha NMAX di bagian gardan atau ini gigi rasio ada suaranya. Oke, jadi seperti itu suaranya dan coba saya buka untuk olinya. Nah, untuk terkait dengan suara tersebut adalah faktornya dari sini. Ini lepas. Biasanya air masuk ke dalam, masuk ke gardan. Ini lepas nih. Nah, ke sini masuk airnya ke dalam. Makanya saya sarankan buat teman-teman yang punya motor matic, tolong cek ini sebelum berangkat atau sebelum keluar dari rumah. Kalau misalkan ini lepas, pasang lagi ke sini seperti ini. Kalau lepas sebelum keluar dari rumah, cek dulu, takutnya ini lepas. Yang namanya musibah tidak ada yang tahu. Jadi cuman hal sepele ini lepas saja, ini bisa mengeluarkan dana jutaan untuk ganti gigi rasio saja. Apalagi ini motor Yamaha NMAX. Lanjut kita eksekusi. Baut cover blok CVT-nya sudah pada rusak ini semua. Dan ini tidak dipasang sampai ke depan, entah kenapa. Sebaiknya nanti diganti saja untuk bautnya. Ini pakai naik oli atau air. Ini sudah masuk air dan di bagian dalamnya berkarat. Buka knalpot, buka swing arm sebelah kanan, kemudian buka pelak dan blok CVT dibuka. Buka dulu penutup radiator. Kenapa? Karena mau buka baut swing arm nanti terhalang sama penutup radiator. Ini bautnya.
backpacker after ini nih sudah mentok duluan, jadi mengeluarkan bannya agak-agak susah mungkin, tapi coba saja dulu swing armnya kita keluarkan. Apakah bisa ke depan? Oke, kita buka blok CVT-nya. Dan sepertinya ini habis servis. Kita buka baut gardan. Oke, dan ini yang bakal kita ganti. Untuk bearingnya ganti semuanya, ganti yang baru. Terus gigi rasio ganti, masih di packing original. Barusan itu adalah as roda, yang dibutuhkan adalah as puli. Ini yang saya butuhkan. Oke. Oke, dan untuk as pulinya pakai yang biasa katanya nih, yang after.
Oke, kita pasang. Jangan lupa nih bos, ya. Bos blok pasang. Untuk bearingnya ganti semuanya. Wow. Dan jangan lupa oli dipasang. Oli gardan. Untuk packingnya ini tidak diganti, cuman pakai lem packing. Kemudian untuk kampas otomatisnya nih sudah habis juga, sekalian katanya diganti. Oke, kita ganti yang baru. Nah, kemudian ini dipasang nih. Jangan dibiarkan seperti ini, biar tidak masuk air lagi. Lalu kita tes hasilnya sekarang. Padahal baru tuh. Tuh, As. Bapak di pasien kuncina tuh. Ya? Pasien kuncina tuh. Iya, ya kuncina tah. Oh gitu. Coba dites heula, Pak. Dites heula. Oke. Nah, ini yang punyanya kita tes, suruh tes hasilnya. Oke. Mantap. Bagaimana, Pak? Ya? Halus. Sip.
Jadi pesan saya kalau mau keluar rumah tolong cek ini ya. Oke. Nanti siap. kalau misalkan lepas pasang dulu. Kalau masuk air bahayanya mantap sekali. Oke. lumayan.